nombela Tyhini Phantshile yintoni ngoku? Phantshile nombela yintoni? Hey, Wacula ingoma ezilusizi ngoku? itown sawudlile lewe. Intoni le? Umtshita wami umbela. Umbela lo nto ingamfuniyo apha kwenzeka ntoni? Andithi lapha umbela ta. Khange ndithi lapha. Hayi andimfuni apha Khange ndithi lapha umbela. Ndithi kaloku Phantshile. Andimazi umntana umcingela njani wena. Once nithethe ngombela uvela ube rongo nje. Kwenzeka ntoni Phantshile kanye kanye? Banjiwe lo mtshita ta. Emva kwesixo. Banjiwe. Ndanditheni kuwe Phantshile? Ndanditheni kuwe Phantshile? Awusoze Phantshile umosha abantu, ubela abantu, udubula abantu. Ucimba uzawuphelela mhlambi ke. Zingenaphi ezo zinto uthethayo? Hayi, awuzuvela zingenaphi ezinto uthethayo? Umbela tanga umuntu kumu mna. Xa ungamncanyo wena umbela mna ndamncanywa mna umbela. Ubanjwe ngemistake Phantshile. Akabanjwa ngemistake. Ke ngoku umtshita bezama apha sile counter nendoni. Xa ke ngoku umtshita cabayeke ngoba ningekho mna kule machine. Ahamba nguyo namajida amasela nzikene ekhaya. Ubungekho wena kule machine. Phantshile uyaziva? Intoni ntana? Phantshile, itilongo ayondawo yohlala Phantshile. Subona lento usindile. And Phantshile andizoya ntilongweni ta sibethiweyi nike thengisiwe benemali sibe grand akho ndidibanisa nentilongo. Phantshile, let me tell you ke mntakasisi. Yabona lento uqhubekeka nayo iza kuphelela isentongweni. And kakudlalwa ke Phantshile ke phaya. Hayi wena ta. Hayi Phantshile, ikhona into engenayo emva. Yava ke ngoko? And kawona ke Phantshile usprusi unice Phantshile ungaligqiyazana pha. Jonga bhuti cela ungaphathi yabona ta umbela Phantshile xa umbela ehlelwe yinto suthethe izinto iqhubekile andithi kwathini zindenze zikhalise bewazobela umbela kuba i-breadwinner ta i-breadwinner yintoni i-breadwinner Phantshile qala mtshitho kwazi imbize nantsike egemini mntakasisi hey Phantshile mna into endiyithethayo mntakasisi ezinto uzenzayo inyawo lentilongo yava ke ngoku andikayenzi mna Phantshile mtshitho uyani-upgrade uyafuna ndikufakela amathupha because ndiyasuka esongweni ndiyazazi izinto and asisikaya Phantshile ucimba kwenzeka ntoni Phantshile phaya Phantshile akuthiwa mama akuthiwa tata pha and kawana ke Phantshile hayi ungalilate phaya ndithetha ngawe wena uphathwe mutse-putse bakhona mosorhomanza lapha esibango phana phi phangaphakathi abantu bazakwazi ukuthi xa ngathi eSan Faustina Phantshile ucimba uzawubanjwa besenali phantsi Phantshile you still need to be educated mntakasisi ndiyakunqanda yeka kusengoku Phantshile inhlungu lendiza kuyo ngombela atyusi wam umbela ta wena umfuna umbela Phantshile it's not like I'm not feeling Phantshile but there are consequences for the things you do Phantshile yeva ke ngoku so mntakasisi please no into yokubana itilongo yindawo yokuyela xana ungaziphathanga kakuhle Phantshile kunani cawa ke mntakasisi uyapha next door kuba ke awufuni uba lapha eDansol kuba ke yonke le nto isidibanisa nemight please njinji ma mna ndiphelelwe ngamagenge ukwenjenje umbela ta mtshita wam bekwazi umbhezuku umbela ta ambhekele nendoni umbela ta besayibhoka ubanjiwe ta ke ngoku yintoni ikhalisa Phantshile akazubuya umbela apho uzabuya inja yam uzabuya inja yam wena Phantshile ke ngoku siphathe kakuhle nantsi Dansol and ke ngoku usesifuna isibengwena Sifuna ta. Yo but umbela ta besandifakele zaweze nomboro ntoni ta. Besanika umbela sangikhulisa ta. Nami uthi umbela ungcanya inyawo lami phezulu kwekhanda. Unika ntoni Phantshile? Ezanoze nomboro. Phantshile uyandimamela nje bendithetha nje. Yakuba tana, khona ndiyaxelela indlela endifuna ngayo tana. Yo hayi wena muntu. Phantshile kutheni ngathi usabuyela umva mntakasisi? Inombolo andithi uthe ufuna ukuba lirasta. Ngokuyinto zingenaphi izinto? Lehloba sila yabo apha emini sila late adate sema break aba 7 uyaziva uthila kumumbela ta indlela esithini siqala ngayo yethu thini ukhulisa inantsiki yona Phantshile you are totally lost mntakasisi and is making me painful in the heart lento yakho Phantshile eyona ndlela uyakuyo ngujabalala
mamela benithebuyela nasesikolweni ugqibe noba ngukhariguti ubani eyiphethe wenza ugrade 12 Phantshile ndikukhangelele usigcipha uthe ongakufaka kwaShoprite usebenze noba kusenyameni umane ubuya nenyama ke bhetere Sebenza da. ya Yabona. Mfana atshiswa mbene mhlambe zakhe kwenze baxa ukho into noba isecurity Phantshile ukade noba ndizikophamala siyagada endaweni yafa ke ngoku wakayeke damba ke man. hayi kodwa ube right Ufuna umbela kakade man. hayi umbela lirasta naye funeka simlungisile Phantshile anaxesha laloo nto Uyafuna apha nakumuntu. bani lo Phantshile